Þykkt. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Stemma. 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 Sína. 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 Dapur. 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 Heimsækja. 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 Setja. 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 Grípa. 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 Kýr. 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 Þykkt. Þykkt. Skipta um. Skipta um. Stemma. Stemma. Sína. Sína. Dapur. Dapur. Heimsækja. Heimsækja. Setja. Setja. Grípa. Grípa. Björn. Björn. Kýr. Kýr. Fljótur. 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 Selja. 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 Samloka. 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 Hrískrjón. Hrískrjón. Hrískrjón.
Hrísgrjón. Synda. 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 Gott. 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 Ita. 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 Möir. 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 Hringur. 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 Reina. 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 Fljótur. Fljótur. Selja. Selja. Samloka. Samloka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Synda. Synda. Gott. Gott. Ita. Ita. Möir. Möir. Hringur. Hringur. Reina. Reina. Chova. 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 Svangur. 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 Sokkar. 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 Frændi. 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 Bitur. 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 Höfrungur. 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 Dýrst. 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 Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Svínakjöt. Með. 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 Sofa. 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 Sjóða. Sjóða. Svangur. Svangur. Sokkar. Sokkar. Frændi. Frændi. Bitur. Bitur. Höfrungur. Höfrungur. Dýrst. Dýrst. Svínakjöt. Svínakjöt. Með. Með. Sofa. Sofa. Krít. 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 Óhreint. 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 Kalt. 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 Breyting. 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 Velja. Velja. Välja. Välja. Vatt. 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 Fil. Fil. Fíl. Fíl. Vinnur. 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 Þans. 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 Kennslustofunni. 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 Krít. Krít. Óhreint. Óhreint. Kalt.
Kalt. Breyting. Breyting. Velja. Velja. Vatn. Vatn. Fíl. Fíl. Vinnur. Vinnur. Þans. Þans. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Auðvelt. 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 Saltur. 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 Bros. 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 Segja. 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 Fá. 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 Í. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Stutt. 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 Kera. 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 Hestur. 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 Auðvelt. Auðvelt. Saltur. Saltur. Bros. Bros. Segja. Segja. Fá. Fá. Í. Í. Á bak við. Á bak við. Stutt. Stutt. Kæra. Kæra. Hestur. Hestur.
Nautakjöt. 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 Faðir. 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 Hjálp. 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 Læra. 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 Sonur. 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 Loka. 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 Foreldrar. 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 Hrópa. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Frænka. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Faðir. Faðir. Hjálp. Hjálp. Læra. Læra. Sonur. Sonur. Loka. Loka. Foreldrar. Foreldrar. Hrópa. Hrópa. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Frænka. Frænka. Dóttir. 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 Höggva. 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 Teikna. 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 Veður. Veður. Veður.
Veður. Sjá. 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 Klukka. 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 Elda. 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 Tvöl. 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 Súr. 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 Háls. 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 Dóttir. Dóttir. Höggva. Höggva. Teikna. Teikna. Veður. Veður. Sjá. Sjá. Klukka. Klukka. Elda. Elda. Tvöl. Tvöl. Súr. Súr. Háls. Háls. Finna. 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 Ungfrú. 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 Segðu. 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 Mús. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Fjölskylda. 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 Hvar. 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 Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Hvolpur. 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 Rannsókn. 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 Finna. Finna. Ungfrú. Ungfrú. Segðu. Segðu. Mús. Mús. Horfa á. Horfa á. Fjölskylda. Fjölskylda. Hvar. Hvar. Hlusta. Hlusta. Hvolpur. Hvolpur. Rannsókn. Rannsókn. Brauð. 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 Veikur. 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 Hönd. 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 Leika. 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 Ljótt. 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 Fluga. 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 Læknir. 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 Open. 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 Getur. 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 Flytja. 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 Brauð. Brauð. Veikur. Veikur. Hönd.
Hönd. Leika. Leika. Ljótt. Ljótt. Fluga. Fluga. Læknir. Læknir. Opin. Opin. Geitur. Geitur. Flytja. Flytja. Kartöflu. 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 Hár. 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 Hníf. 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 Mjólk. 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 Höfðingja. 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 Brútt. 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 Gera. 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 Baka. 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 Kaldur. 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 Kvöldmatur. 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 Kartöflu. Kartöflu. Hár. Hár. Hníf. Hníf. Mjólk. Mjólk. Höfðingja. Höfðingja. Brútt. Brútt. Gera. Gera. Baka. Baka. Kaldur. Kaldur. Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Kennari. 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 Pneumatti. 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 Skiera. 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 Þyrstur. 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 Minnisbók. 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 Pinta. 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 Kvenar. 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 Sterkur. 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 Grænn. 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 Bera. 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 Kennari. Kennari. Nemandi. Nemandi. Skera. Skera. Þyrstur. Þyrstur. Minnisbók. Minnisbók. Binda. Binda. Hvenar. Hvenar. Sterkur. Sterkur. Grænn. Grænn. Bera. Bera. Gefa. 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 Tilfinning. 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 Fyrirgefðu. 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 Líkami. Líkami. Líkami.
Líkami. Takk. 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 Maga. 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 Hata. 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 Fjólublátt. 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 Jakka. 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 Brjóta. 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 Geva. Geva. Tilfinning. Tilfinning. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Líkami. Líkami. Takk. Takk. Maga. Maga. Hata. Hata. Fjólublátt. Fjólublátt. Jakka. Jakka. Brjóta. Brjóta. Bjóða. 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 Leva. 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 Spyrja. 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 Tönn. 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 Hundur. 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 Drepa. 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 Mjög. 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 Blása. Blása.
Plausa. Plausa. Kjúklingur. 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 Koma. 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 Bjóða. Bjóða. Lifa. Lifa. Spyrja. Spyrja. Tönn. Tönn. Hundur. Hundur. Drepa. Drepa. Mjög. Mjög. Blása. Blása. Kjúklingur. Kjúklingur. Koma. Koma. Vé. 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 Pítu. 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 Stóraðir. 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 Kanína. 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 Munni. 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 Armur. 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 Skilja. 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 Frábært. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hlátur. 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 Vé. Vé. Bítu. Bítu. Stóraðir.
Stóraðir. Kanína. Kanína. Munni. Munni. Armur. Armur. Skilja. Skilja. Frábært. Frábært. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hlátur. Hlátur. Finnst. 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 Mála. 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 Gráta. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Snákur. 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 Hringja. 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 Hreint. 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 Vaxa. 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 Tá. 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 Finnst. Finnst. Mála. Mála. Gráta. Gráta. Fara framhjá. Fara framhjá. Aftur á bak. Aftur á bak. Snákur. Snákur. Hringja. Hringja. Hreint. Hreint. Vaxa. Vaxa. Tá. Tá.
Kaupa. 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 Á. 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 Hlaupa. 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 Póstur. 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 Byrja. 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 Lögreglumaður. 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 Buxur. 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 Kvíld. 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 Hoppa. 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 Þurrt. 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 Kaupa. Kaupa. Á. Á. Hlaupa. Hlaupa. Póstur. Póstur. Byrja. Byrja. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Buxur. Buxur. Hvíld. Hvíld. Hoppa. Hoppa. Þurrt. Þurrt. Nota. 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 Skór. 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 Svín. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Reiðhjól.
Reiðhjól. Loki. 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 Lesa. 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 Glóm. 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 Þunnt. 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 Skrifborð. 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 Aftur. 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 Nota. Nota. Skór. Skór. Svín. Svín. Reiðhjól. Reiðhjól. Loki. Loki. Lesa. Lesa. Glóm. Glóm. Þunnt. Þunnt. Skrifborð. Skrifborð. Aftur. Aftur. Auga. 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 Ljón. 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 Skýjað. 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 Dyrnar. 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 Borga. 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 Bæði. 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 Grænmeti. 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 Diskur. Diskur.
Diskur. Diskur. Illa. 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 Halda. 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 Auga. Auga. Ljón. Ljón. Skýjað. Skýjað. Dyrnar. Dyrnar. Borga. Borga. Bæði. Bæði. Grænmeti. Grænmeti. Diskur. Diskur. Illa. Illa. Halda. Halda. Klæðast. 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 Sulta. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Afsökun. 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 Fótbolta. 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 Blautur. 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 Falla. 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 Fein. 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 Ungur. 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 Stól. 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 Klæðast. Klæðast. Sulta. Sulta. Eins og.
eins og afsökun afsökun fótbolta fótbolta blautur blautur falla falla fein fein ungur ungur stól stól gott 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 sætur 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 reiður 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 froskur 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 Lexia. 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 Vinna. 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 Morgunmat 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 hittast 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 pepar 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 fylla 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 Gott. Gott. Sætur. Sætur. Reiður. Reiður. Froskur. Froskur. Lexía. Lexía. Vinna. Vinna. Morgunmat. Morgunmat. Hittast. Hittast. Pipar. Pipar. Fylla. Fylla.
Standa. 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 Hava. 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 Gafall. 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 Hádegismatur. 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 Snerta. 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 Blæs. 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 Pils. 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 Fiskur. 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 Langt. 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 Ríkur. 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 Standa. Standa. Hafa. Hafa. Gafall. Gafall. Hádegismatur. Hádegismatur. Snerta. Snerta. Blæs. Blæs. Pils. Pils. Fiskur. Fiskur. Langt. Langt. Ríkur. Ríkur. Íkring. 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 Taska. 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 Steikja. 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 Von. Von. Von.
Von. Era. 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 Blauw. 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 Boek. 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 Fullur. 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 Hamingjusöm. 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 Íkring. Íkring. Taska. Taska. Steikja. Steikja. Von. Von. Era. Era. Dýr. Dýr. Blár. Blár. Bók. Bók. Fullur. Fullur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Áhyggjur. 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 Niður. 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 Teningar. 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 Móðir. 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 Ömmu. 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 Rætt. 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 Eftir. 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 Snúa. Snúa.
Snúa. Snúa. Njóta. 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 Taka. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Niður. Niður. Teningar. Teningar. Móðir. Móðir. Ömmu. Ömmu. Hratt. Hratt. Eftir. Eftir. Snúa. Snúa. Njóta. Njóta. Taka. Taka. Hætt. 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 Falleg. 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 Hugsa. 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 Pennaveski. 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 Svartur. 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 Lítill. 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 Drykkur. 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 Starf. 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 Skrifa. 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 Tilstaðar. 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 Hætt. Hætt. Falleg. Falleg. Hugsa.
Hugsa. Pennaveski. Pennaveski. Svartur. Svartur. Lítill. Lítill. Drykkur. Drykkur. Starf. Starf. Skrifa. Skrifa. Tilstaðar. Tilstaðar. Stígvél. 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 Út. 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 Gamall. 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 Sykur. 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 Stort. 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 Vilt. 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 Brjósti. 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 Umferð. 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 Sett. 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 Tannlæknir. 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 Stígvél. Stígvél. Út. Út. Gamall. Gamall. Sykur. Sykur. Stórt. Stórt. Vilt. Vilt. Brjósti. Brjósti. Umferð. Umferð. Sett. Sett. Tannlæknir. Tannlæknir.
Andlit. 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 Grár. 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 Þumalfingur. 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 Lof. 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 Athuga. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Black. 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 Launa. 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 Ódýr. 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 Skæri. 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 Andlit. Andlit. Grár. Grár. Þumalfingur. Þumalfingur. Lof. Lof. Athuga. Athuga. Líta út. Líta út. Black. Black. Lána. Lána. Ódýr. Ódýr. Skæri. Skæri. Erfitt. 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 Svaraðu. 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 Yfir. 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 Ást. Ást. Ást.
Ást. Bara. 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 Senta. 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 Rétt. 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 Skólaframboð. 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 Fingur. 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 Klára. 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 Erfitt. Erfitt. Svaraðu. Svaraðu. Yfir. Yfir. Ást. Ást. Bara. Bara. Senda. Senda. Rétt. Rétt. Skólaframboð. Skólaframboð. Fingur. Fingur. Klára. Klára. Slæmt. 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 Nammi. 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 Hægur. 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 Kenna. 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 Syngja. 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 Stöðva. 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 Íþróttir. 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 Þörf. Þörf.
Þörf. Þörf. Draga. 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 Klíantur. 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 Slæmt. Slæmt. Nammi. Nammi. Hægur. Hægur. Kenna. Kenna. Syngja. Syngja. Stöðva. Stöðva. Íþróttir. Íþróttir. Þörf. Þörf. Draga. Draga. Klíantur. Klíantur. Nú. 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 Rautt. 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 Tvo. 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 Veit. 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 Hæð. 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 Lím. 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 Gult. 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 Nef. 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 Borða. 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 Ganga. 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 Nú. Nú. Rautt. Rautt. Þvo.
Two. Pet. Pet. Height. Height. Lim. Lim. Kult. Kult. Nef. Nef. Borða. Borða. Ganga. Ganga. Benda. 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 Litur. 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 Matur. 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 Fátækur. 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 Fara. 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 Deyja. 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 Ein. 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 Tala. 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 Draumur. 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 Fótur. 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 Benda. Benda. Litur. Litur. Matur. Matur. Fátækur. Fátækur. Fara. Fara. Deyja. Deyja. Ein. Ein. Tala. Tala. Draumur. Draumur. Fótur. Fótur.
Strokleður. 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 Föt. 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 Fylgja. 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 Bursta. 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 Olboa. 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 Örugt. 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 Fjarverandi. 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 Telja. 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 Sitja. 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 Öxl. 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 Strokleður. Strokleður. Föt. Föt. Fylgja. Fylgja. Bursta. Bursta. Olboa. Olboa. Örugt. Örugt. Fjarverandi. Fjarverandi. Telja. Telja. Sitja. Sitja. Öxl. Öxl.